Meditation chini life o chini inner peace, mane chini bwkha bisingo kaisa onek sukun, onek santi, onek peace rwo ta, mane chwngno onek santi rwo, chwngno onek cool khlai swnamwi rwi rwo ta, chwng jokhon meditation daily basis khlai kha hwnkhe, regular basis khlai kha hwnkhe, okay? To chwng jokhon chini bisingo jokhon sukun mankha hwnkhe, chwng inner peace mankha hwnkhe, santi chini bisingo phaikha hwnkhe tamo wng? Chini mental clarity phaio. Bahai khe, for example, romdi, chwng kaisa tabuk chini life onek stressful life, okay? Atomsa onek stress phaikha, onek negativity phaikha, onek problems rogo chwng kwchai tongo, mane chini bwkha bisingo santi kwrwi, okay? To o jora rogo jodi je kunu kaisa decisions nanani hinkhe chwng phatsa khe atomsa naimaya wngwi thango, chwng tamo khlainai khlaiya, amtwi rok chwng onek ma wansogo ba chwng chini mental clarity maya ta chwng tamo khlainai, bumtwi khe thangkhe bumtwi khe chano, mane chwng phatsa